Kiram tang mati jong ni phaner kebar ni amreng hawaralong Harlong pharla pamen irsi akimi picnic spot ing puponlo. Bangso kangpu amayalong alohisar puaman pen protection ranger sikari ing hi Kheroni range beat officer Susil Sarkar bidisar Kennedy ing hi lapen amreng adungaraya rong asartum chetong don. Labangso picnic spot pen hadake dori soe janga tumaphan masap sovet pusetame ali duji bumathasi ing puponlo. Labena kapregalong ripen emet hangalong rialong kachelang ali racham dumuchot. Lasi karbiang longarat kedo ansetame amreng hawaralong kijuya phan wangpen ladake dori soe tumaphan nang cherap chetu dun thapusi ing hi asang hopen pheran kya thengno kachuningri padopon. Ladak militum labangso amreng along kedo picnic spot lake kupliaro elok lapena bangso akupliaro akungkung ke lason picnic chume me adim ke do utama thuai phak se tame nilitum labangso picnic chu adim ke arnam si nilitum afane ke pilo atheke kumania sarkar leke salam takali bate kumane ke matha bongbong leke salam takali arnam sina pi lasela bangso akama bang nilitum ke matha dama bangke Pihak thak sarkar tung wang aling setame unemployment ua problem bang ke pendang pinung solve kuriun kasi nilitum bang mathalot nilitum met hak pen jong si kupine ke klem pon pangcheng lote sarkar tumta nang cerap nang kitu dun lote labangso unemployment a problem ke pacer su ke chunun ua kamatha ke dosi nilitum ladak amreng a local youth atum BA ke pas atum tado MA ke pas atum tado lapena son kapre akit hek tado latum lasi lahai ke thekta kachupek lang ahong klam nang ko lasi labangso ahong klam aphan ke matha damsi nilitum ladak Harlong pharla picnic spot le selam lo pulote aki ong dung ari somar jang atumta ladak nang cerap nang citu dun lote alang litumta ke claim detta kali ceta alang litum kahilo pen picnic nang echo kewang atum penta kachindi bate ke thek dun long pen kacharli dun long tadu lason tak si la tum knowledge talong ponpo ngapen ke puthot ladak rong asora tumta choyor cholanga jo tame isi ekonomi anke development dopo lasi pangrum et pen langdam pulote labangso Harlong pharla picnic spot kangpu weke isi karbiang long lo isi development atheke nili sikim ta damlo chirapunji ta damlo kitala along kaprek lason picnic spot buka dak nili tum amreng along labangso kupli Aroy along a picnic spot ason pot ken hok tawe. Kheroni pen mohonteron karbiang long life.